Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. N baadiŋolu, ŋa ali bee kontoŋ moomondiŋ too la, aniŋ a kontoŋ diimaa la, moomondiŋ be daa wo daa i ka Sirifo Sirimayinda juubee, aniŋ social media channelolu muumee la bee, ali ka melu je duuma jaŋ. N be ali tentu la, n be ali jayi la ali la baara kuu ɲimmaa la, alitolu le ye a ke fo ntolu ka naa jaŋ ka kuulu naati melu ye a loŋ ko i be moolu nafaa la, i be moolu karandi la, i be moolu londi la kuu la. N be ɲiŋ video meŋ, ali ɲaa be ɲiŋ musoo meŋ na jaŋ, ɲiŋ noŋ Mère Manjaŋ ti, moo jamaa ye a loŋ, moo jamaa ka a suutee. N be video meŋ play la jaŋ, a la ɲiŋ diyaamoo kono, a bee be suŋ na. N baariŋ musoolu, ali si i lamoyi kendeke kendeke, a booriŋ koolaa, kotokelu aniŋ baariŋkelu, ɲoŋ kewolu, melu ye a loŋ ko i be tubaabuduu, ali fanaŋ si i lamoyi jaŋ baa, baa, baake. Karandaalu bi jaŋ meŋ ye a loŋ ko musoo niŋ keelu bee ɲanta ka i hakkiloo tu baake. Ali ŋa lamoyi Mère Manjaŋ na baŋ, a la kumakaŋo na a be meŋ fo la, inshallah. Hani sinfaaɲaa le, i maŋ sara i kee la. I ye a je le. Bari saayiŋ musoo si finti, a si taa daameŋ diyaata a ye, waatoo meŋ na a si taa, a si naa. Ka futuwo duŋ fanaŋ baŋ, a buka koleyaa i bulu. Nuŋ to futuwo niŋ a sitita, mandinkoolu, nuŋ to ntolu, n ka meŋ moyi keebaalu ye ko futuu baŋo, musoo niŋ i pareeta futuu baŋo la, i ye a fo faanoo meŋ fee, wo ka fara le, i maŋ a ke noo. Haa. Futuu baŋo, i ye a fo faanoo meŋ fee, wo ka taa le fo a ye fara i la, i maŋ futuwo baŋ noo. Wo futuwo baŋ noo. Bari saayiŋ duŋ, moolu ye futuwo ke musuwaaroo le ti. Niŋ i ye nuŋo fee a la, daa wo daa diyaata i ye a fayi jee. Yoo, anduŋ wo bundaa la juuroo, muŋ ne ye a warandi, n na musoolu naata muru hadume kaŋ. Mu fondinkewo meŋ wo meŋ a ko tubaabuduu. Meŋ wo meŋ wo ko tubaabuduu taa la semester. Duŋ moo bee te ke noo la taalaa ti. Kaatu biriŋ tubaabuduu maŋ finti, n be baluuriŋ ne. Biriŋ tubaabuduu taa maŋ ke, n be baluuriŋ ne. Allahu taala ye moo wo moo harijee meŋ na, ite faa la i maŋ wo soto. I si tara i la alifaa koto, i be karoo dookuu la, i be jaatoo dookuu la, anduŋ Ala ye i harijee meŋ na i si a soto. Bari bii moo wo moo ko semester. I maŋ a je fondinkewolu la wo karoo la, n be wo fanaŋ marché boo kono. A diyaata moo bee ye fisamanteyaa. A diyaata moo wo moo la ye puru i ye fisamanteyaa soto. Muŋ ne kamma la, i fanaŋ si i la alifaalu nafaa noo, i si ke ɲaaboo moo ti. Niŋ i ko kaari la buŋ, hee, muŋ ne i maŋ a je a diŋo be tubaabuduu le. A ka diyaa n ɲe le. A ka diyaa n ɲe le deka deka. Bari silaŋ moo bee le fanaŋ te ke noo la wo ti. I si naa moo doo je, i niŋ doo ye taa, i ye hame doo fanaŋ ye taa, i ye hame doo fanaŋ ye taa. Aniŋ niŋ kiliŋ taata, ɲiŋ doolu si tara suwo kono, wolu ye wuluulaa maakoyi. Ko i si taamoo je feŋ ne maa ti meŋ ye a loŋ ko, tubaabuduu maŋ ke ɲiŋ ti ko i ko i bi taa. Tubaabuduu maŋ ke ɲiŋ ti ko i bi taa jaara sooma de. A maŋ ke wo ɲaama de. I bota sooma, i bota Kombo le, i bi taa jaara sooma. Niŋ i la moo banta i kooma, kayitoo te ite bulu. I be kumboo la jee le, bari i te naa noo. Wo le ye a tinna i buka a ke dulaa bee to. I ye a je le. Saayiŋ i te hame wo la, bituŋ a fele. Yoo, musoolu, ite ko semester. Aduŋ feŋ maŋ naa nte nene, Lanfaati, n maŋ a fo moo kote, bari nte ɲaa ko n naata Bambureŋo, benke ko n maŋ jamaa soto. Bari nte diŋo n maŋ lafi a ye futuu tubaabuduu taalaa ye. Muŋ ne i diŋo maŋ lafi a ye futuu tubaabuduu taalaa ye? Meŋ keta, Ala lonnaa mu kiliŋ kiliŋ ne ti. Ɲiŋ part, ali i lamoyi a la kendeke, aduŋ a be meŋ bee fo kaŋ ɲiŋ part kono jaŋ, aduŋ a be sotoriŋ ne 100%, a maŋ ke hani 95%, but 100% a be meŋ fo kaŋ, a be sotoriŋ ne moolu kono melu ye a loŋ ko ntolu melu naata tubaabuduu jaŋ, aduŋ a be siyaariŋ ne. Ali i lamoyi kendeke aniŋ hakkilimaayaa la baŋ. I la Ala ɲaamu, tubaabuduu fondinkewolu kiliŋ kiliŋ ne mu. Because muŋ ne ka a saabu, ite ye sii, i ye wandidiŋo sindi. A ye i batu, a ye i batu. Fo a la time bee ye sii, wuluwo bee ye a daŋ. Wuluwo waatoo le be a la. Sako ɲiŋ jamaanoo. Nuŋ to ntolu jamaanoo ŋa ɲiŋ je le, keebaa kotoolu, n maŋ a fo ntolu. Bari n ka moo je le, wo tumoo, i si moo je a tiyoo koyi a be wuluwo la. Fo la moo niŋ i ye a diŋo jaakoo to, i ka bari ŋa a miira ɲiŋ maŋ ke kaari diŋo ti. A tara a diŋo le. Bari bii niŋ i ye domandiŋ wuluu de, musoolu ye i kono stop, i ye booroo miŋ. Haa, ko i ka booroo miŋ. Puru ka naa diŋo soto. I ka booroo miŋ, i ka a fo meŋ na fo family planning maaloo. I ye tara wo to, i ka fenkoo be i bulu, i ka meŋ use, boori kesoolu be i bulu, meŋ ye a loŋ ko, hani i lafita harijee la, i te harijee noo la. Haa, baawo Ala ye jamaanoo bendi tubaaboo le fee. Tubaaboo la Ala ye a bee le ke. Maŋ laakira wo loŋ. Bari duniyaa, a ye wo dii i la le. Saayiŋ ite ye wo ke, Yoo, niŋ walla musoo fanaŋ si naa sii, doolu, moo kendoo doolu mennu silata Ala ɲaa, i kee taata tubaabuduu, a ye sii, a ye a batu. I be batundiroo la, ite ko i ye Ala muta, ite be batoo la. Wo kambaanoo duŋ be tubaaboo le kono. Wo be kalaŋ na ɲaameŋ, ite maŋ wo loŋ jee. Ite ye tara jee, tuma doo saama i fayi ko la, kewo ye tubaabu musoo futuu. I be a fo la, chance ɲinoo le wo ti. Feeroo le mu wo ti puru a maarii si kayitoo soto, kuma jamaa. Bari ɲiŋ doo be siiriŋ, wandi diŋo be batu la. Niŋ wo naata wo to, hani naata le i ye a tara la a kotoota, ite maŋ ɲaŋ na i koo dii la wo la, ite maŋ ɲaŋ na wo jamfaa la. Bari niŋ i naata i ye a tara silaŋ komi ŋa tente tu sipa duŋolu la, misaaloo fee. Saayiŋ ŋa naata a tara baawo hadamadiŋo feŋ wo feŋ waatoo le be a la. I ye a tara bituŋ saayiŋ n tambita fenke duŋo la, sipa duŋo la, fo ŋa faanoo siti, musoo le mu n ti. Bituŋ saayiŋ niŋ i naata ɲiŋ donko jamaanoo duŋ silaŋ ne malibali, jamaanoo ka taa ɲaameŋ malibaliyaa ka taa wo le ɲaama. To saayiŋ ɲiŋ to maŋ meŋ loŋ musoolu ka wo le duŋ naa ka finti. Musoo. Ko saayiŋ hani soto. Jamaa ka a fo le ko ɲewo duŋ kiloo ka lafi i la. Ha? Yoo, bituŋ be wala feŋ la niŋ ɲinnu naata bituŋo tolu ye la wo kenoolu ke kaŋo la. Niŋ i ye wo ke kaŋo la bituŋo, saayiŋ i be i ɲaa loo la wo sunkutundiŋo le kaŋ. Meŋ siita sanji jelu a be a batoo la sileyaa jelu. I ɲinata Ala la, i ɲinata wo la. I ka ɲina Ala le la, ko Ala le daa, ko ntolu be bee be bo la le. I ye wo tu jee saayiŋ niŋ wo taata wo sunkutundiŋolu be diimoo feereta. I si naa je doroŋ a je a ko, i la musoo, kunuŋ nte niŋ wo benta le, a ka a fo n ye taa si wuliyaa baa fo. Bituŋ wo si naa jaatoo kaŋ, kana wori. Nte la musoo, kana nte le ŋa i je ŋa a kanu, nte le ŋa a kanu, nte le ŋa i kanu. I ɲaa loŋ de. N baadiŋolu, m bee la ŋa ɲiŋ part moyi ɲoo la. A ka kumoo meŋ fo teŋ ɲiŋ last one-olu to maafaŋo na, moo ɲanta ka i miira a la baake le. A be siyaariŋ maalaŋolu kono jaŋ baake le. Mennu ye a loŋ ko musoolu be i bulu suwo kono, i ka naa i ka tubaabu musoolu futuu jaŋ. I ka wo tubaabu musoolu, i ka a fo wo le ko, itolu la, i la musoolu mennu be suwo kono, wolu mu i baariŋ musoolu ti, walla wolu mu i binkiriŋolu le ti, walla wolu mu i teŋ niŋ teŋ ti, ka a fo ko opportunity ɲinindaŋo. I be duniyaa le ɲiniŋ kaŋ ka tambi laakira ti. N baadiŋolu, a jareeta wo la baŋ? Niŋ i lafita tubaabu musoo la, niŋ a lafita i la, a be futuu la i ye le, a fo a ye ko musoo be n bulu le de bari suwo kono. Bari jamaa bi jaŋ, i ye naafuloo aniŋ duniyaa kuwo, i ye wo le tambindi i la Ala batoo siloo la. I ye i la musoo bula suwo kono, i ye wo fanaŋ, i ye a fo wo ye ko, m be a fo la teŋ musoo be n bulu jaŋ, komi m be opportunity ɲiniŋo la. Wo fanaŋ ye sii, a ye tara muɲariŋ wo kaŋ, because of muŋ ne mu, i ka kodoo le kiyaa ate ye naŋ jee. N baadiŋolu, ali ŋa sila Ala ɲaa. Ntolu mennu bi jaŋ, ali ŋa sila Ala ɲaa. Jamaa bi jaŋ, bii jamaa be faliŋ kaŋ, Ala silanbaliyaa loŋ. Kaatuŋ ko muŋ ne mu, i ye i faŋ je dulaalu to daamiŋ i ye a loŋ ko, i maŋ i yillaa ko i be futa la jee. I ye i faŋ je dulaalu to daamiŋ i ye a loŋ ko, moo te feŋ fo la i ye, feŋ wo feŋ niŋ diyaata i ye i be wo le ke la. Alamaa Ala ye n tanka ɲiŋ kuu siifaalu la. Alamaa Ala ye n tanka teeri jawoolu maasiiboo la ɲiŋ tubaabu bankoolu kaŋ. Ali abaraka baake, fo sila koteŋ, inshallah. Assalamu alaikum.